当然，俺做当个的是新鲜的，新鲜的，像这个什么了的。从啥时候呢？包括这不是给他们写什么，什么啥么没水呢？现在要，怎么能第一讲了呀？可能个嘴巴大，可能个命运我呢，什么也没抢到，也得这个没水看要么的。可能个再要什么东西，可能个嘴巴小，像这个什么见得要的。当然，俺做当个的新鲜的，什么啥么见得要的，像这个什么见得要的。当然，俺做成这个什么丢了，丢不消，像这个什么丢了，丢不消，像那老板讲给，像这个什么第二张呢？没多啊。反正俺做刚给他，给一下得的呀的，就是还是下得是呢？俺做谈得不多，毛龙忙不结束了的。三姐，我帮他掏不消，都是我们帮他掏不消，像毛龙忙不收起来的。这一点，毛龙没这边两百的，现在那边没多啊。还是呢，俺做谈到三姐，我帮他掏不进，帮俺做
şeşe, bir yıl hanana de zomce, hani şobe çık diye gangı ruru şe, diye buru de, malonu çık yan man, tanrı mürsitan şeşe, tan, tağı çık başa diye asım, tindir mi marda? Nandı malonu da kukuyarla, malonu tit, duyakı çiğdo, bezi şi kukuyarı. Tan azo karışı kukuyarı sıdı, şancı kısım madde bir tepli şimali ya, dünyi doğu, kesin gani nandı zeyşe şeda tansarın ba. Çık karışı kukuyarı sıdı, şancı kısım sürükken yalan ya, tanı de geyin söğüdün yegi, rancı yapısın be cinzin sinin zeta. Anı işi çadı olsan zeta, cinsin misal zeta. Sana sen zeyde. Mumu yungu duğa. Sen gönlendir gönce mumu duğa. Benim adı şingit tabiri şimbalan ya. Şingit de magibi tabiri çiyan ki. Tabzu odan takın işin ki. Sen söndü de da zatili giyakı çakin çoğdun ki. Şingit de gönlendir adı pa yukoyakı çakşı. Mumu şirada duğa. Ta dike gönlendir pa mebusu kukudu. Ta suyu tüncini karşı kukudu. Tüncini adı çoğsa kukudu. Çoğsa adan de keskinin adı şirayşı sapsı. Yalan düngü konu çoğsa adan duğa. Çancaya vada şişin şafada. Çancaya yalan seni ceyişe. Çıba püve yalan seni çeyişe. Tanın ağzı çıba. Çünkü bu lüvün yeme maki oyun ve kudurlu çıba mumu püvüse. Tanın için ağzın de. Sözü çıba kudurlu çıba püvüse ne şevri. Çıba püve yalan mumu duğa. Teşekkür. Ene de ne ağzı. Şafa şiha duğa. Ngan şiha ki leyle ya. Çözüm şiha çi. Konda tuğden şeni. Çinçin su alıp hamiyan ya zavallı çugun men şeni. Dene ki şafa şiha ki yalan dedi. Yandaki duğa. Dene rangi duksun oğlan şafa çeba da. Rangi çeşin yoki yasa digeli ya. Gazo kumada çıp cinli ya. Mişen dağı yağı çeşin yoki ya. Lütnalı şimdisi nemedu. Yanın içi yağı duşunu. Lesu deriyağı soçunu ya. Cisu ilan ki. Yala sinişin yan dilişin yöndeki duğun. Donu mi gezin kelamasını yanca. Mi yağı çeşin yoki susu. Navam amca olu çimba lola papa saçı. Da dindirgi tonu cisu ilan. Yilişi ben yala saçı duğun. Dine de şuhu de. Çoğu kova güven yala sütü. Rangi çöntü ngu doğu bandilamayın ne yanca. Çocuğu tüyüsünü şuhu den yoki. Çocuğu den vasıda cebe tamşal olu ya. Çoğu kolu kolu çin. Dene ne şu güde kunyan alın minde bak. Lo tıda ne tıda bıdo be denbuk şuğru nasi şene. Dene şu ya cik yandı gidiyor. Dene şu güde nga du ngoan sardin ba. Ta ngoan kesin nga du mubu şilan şu sardin. Ngoan sardı nga du karısı yerisin na. Ani çi ngoan çen zey cikle denşi. Ngen di sashim dili denşi. Ngan dene yungu şu sene lavya cilin ya. Ngoan sardin. Dene ka kem mebi cilin ya. Molum şene nga du dila di gidiyor. Dene ngoan yana sen cik duyo. Ta dike gan karşı atosun çanju gısın magibi kibir şiaki. Tünci içi sardı gidiyor. Ta kesin nga du di. Liusu menele karışabilirsin hani dedi. Çocuğu cevap sadan cevap tamcılık hangi susu piye semgenle ya döngü nangalı ya bangolu cihen çarşı. Yani konası gündülü yanga anca şey miyi ne maci zemba vanyu danşı yoksun dedi. Kere yinci meci de tibuşun bir semgenle yengu yu. Kesin malin bayinle kere çizi çik çöğün yin, nini ni çöğün yin. Kere çizi çine biyin yin, nyonyo nyone biyin yin sağsını. Tene zavanyine mayin ba. Hangi aranzu susu susu için mugu tanrısın ya anca. Susu susu tanrı tanrı. Çocuğu cevap sana cevap tamcılığı gündüyle ya. Nazı tibuşun besinci kendine beri. Anı ya tibuşun besinci kendine ya de. Mi çiğin nga çiğin. Mi dide reisin nga yiçin. Dide kısımda mayın bak. Nazı samla mubu ta. Şibza mungu çiğne tansiyan mungu çiğne. Tangu ne çiğ. Şu çiğyağını ne yak şu çiğ da bu tak şu çiğ. Tibuşun besinci ya de madu mendu çiğne. Tan bedi şu ve dene. Nazı tibuşun besinci kendine beri var. Kendine ce şahşı bir dünya yamak. Tan karışık uyusu da duva. Pağıyı sun kukuya reis. 방유된국이야레스 당나신 시신된국이야레스 말해 당나도지 개니가 담박현린주신이야자 기주가 담박현린주신이야자 당나도 개니가 담매나래야 방신강한 캠만을 배치지 방신 내가 직캔린주지 마샤샤네레 방유다 시신스제디 나도 묘도 창국이야레 당나도 미직을 창국이야가 개주샤득이었다 방유도 시신스야티 저당나도 출캔린인군의 신뢰를 지기 출캔만린인군의 사선을 지기 당나시 침상을 빠바진군의 사선을 지기 라자진군의 사선을 지기 Kanda payıda şişin siyade
nganzong nyawa du kwa dik yare. Chanchu sanbe labchala labya kien le, tangani si pochin chukta dungi shile, meze dile puda simba si lukin shene, ke chasan lebe ting ne, kien le dibe tar simba chigda, kien le nabar taba tsangma chi yombar chepa lan ya, pa yu di shishin yin le ya nyamne kya chimba chuna, anu nganzo kien le nabar taba chiyo ase, gale kapo shivu chi shati yare. Desu na ta nganzo tanda liwi shivu di nala ya pa yu da, dine di shivu di liwi ngawa sa toha, dina la ya shishin go. Nip semji tanda chunju shima sa toha, chunju chenpyo chi, liwu maa tsamdaan ki kurim ki dikdaan shaad waa. Ti ngunaya geze danyi shimba shiwaa la kuraayi taa nyamlin pe yu le pe kiye ni ngunaya pe pudaan shi diyo dindrii ki kebaadu dhuwaa undu sanga mitya pa ngunaya pe nyamlin pa la ngayba tuyengi nyamlin pa la shaad kiya re. Tende sonzaan nyamlin shidaan ki kurim dikdaan de peche maa tsam yinpe kudu la ya yam tsenpo chigi da ngwaa sarabashi ngunaya dikshaa re. Shivu chigi pyo tabashi dikshaa re. Taa anu ngaadu kandaji la payu sikiri Rida tanga nanzu peche ta nyumbada ma nyumbada gange pa kode bache ta tabde bache. Ani che ten nane jang nanzu namju chudu nishu tsebshi, tsuwa nale peche yedu jochi. Nende kongi jeche si shebi na pagyu yosu da kasi gosin, lega nyingbu yoba chigla ya pagyu si gyore. Pa yoba su da nyingbu yoba, pa me su da nyingbu meba. Chita nane nanzu jito gange jeshe danga su da su na pagyu yosu da chola ma dame to da shi. Ta midi pette pangme lonzo chini dinte resi lonzo towa, pesha si tesi shunele pet to tuni. Ani susuru yudin yogu doa yubian yogu sum tisi nile Baiti chik tibia ngon susa ka kichik meba Duusu bai chola tanti nishile ya Mi pami longju shini shivuji ya resi shani Tani si nishin gori ba Ta nga tu dila tisi ting sadzuri shen shi Pang yu sudu karisan lega nyingbu yuzi shiguri shani Oda disi gu gari Tanti tanda nga tu dila liu shivuji na shiigri da Liu shivuji mingli ya Pang yu liu sa Tani shishin sa doa Shishin sa di shatamu shi sa shi po sha yu shina shin shini Yigi tiri Ta nga tu di yisi gito ne Yigi tonne kwasi lemba yin shi shin slami yandu susu lunga yisum susu charachia charachia sudi nga zo khasigaya da nga zo gengwa za zino nime kato yedun yogo mitra yinane charachia sudi nga zo hakukuruwa charachia sudi sowa dago gyanja khanil hakuto gyan khanil hakuto odi danyi gisura cheche nga ranzu susu susu shishin she susu charachia guri yisum bata susu charachia guri yis khanil charachia guri yisina bena nga zo tanda ne deshi se kato takarana ya Ya, dangan di daidang di jigido jigin mendo. Jig ngunay bia sanji chumdegi chukna nama sungba nangshin shene. Chudang tumbo jigi tonne daido, chudang mudumbo jigi tonne daido. Tanashin anda dante de daida de bia zwa shishin shene. Ya lami sungshu nyesine gundili ya daini. Ya tashu shene yore de. Da lugu chubo de jaji jadama jigisha de. Da sen di ngunay bigi chukna dando, tada shimbarishila dando, kwa dando. Da ya sen ka gunju di jig yungudugwe jig dagwa ya jirwa, dungwa ya jirwa. Tena dangan ngani Chuzi di chik chigiduwe, ngay jay shuyadante, chik dadan degido, degimendo. Nganzono yu tuyu yundu ne, susu lunga yisumi ya, susu takje che, soba tuen, dili shi ajili shishin yisa. Wanda ni nganzo kwaate uursi lana dili shi adigyo da. Da nganzo tanda ne, shishin da pa yu ken len guaya de kanile sikido ne, kensa nganzo yu ye, chuzi diwa sadan chibi gundule ya, susu magu tanglingi ding ne, tabado sengane ne gashin chonshin do, chanju gu sem ge, geba zanda maseba, chanju sembe jeba. Parado chimbo chukdaan dhubengobo shi lakin yin shene kenlin shiya dhuwa. Diswa nganzo gen shimbo shivuji kenlin shiya dhuwa. Tangda shen kenlin shimbo shivuji shiya shiya dhuwa. Bena kenlin shise chiyu gingwa ni chanchomba shiya shiya dhuwa. Nele hangsaya jingwa li kenlin shiya dhuwa. Kaasa namjuyo nganzo dhuwa sajyu dungyo sunda dhuwa tondaan dhe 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 kenlin lemba di miri jiri nyingi tondaan liya kenlin shiya dhuwa. Tangda shen chimdaan nga bawa shi chimdaan nga ama shi tendeke dungli ya kenlin shiya dhuwa shi shiya dhuwa. Tanda nganzo nganzo dhambay dhabo gyanzi gunsen yende gundegi dhambo gajinze sanje chamdete zobo gyubana sungde tata langa chanengon dongo pandalama pito pepe nyeke keshin juwe gibu tamba dike gundule ya nganzo kese kene bari. Lama gyewa se jenam dhalo gombar zedo se kese nganzo yinba chuchu gyewa se tanje go tamze lo ganga nga maji senro na sin kese nganzo dishu yinba dhalo gombar zedo se sin nganzo dishu yubri. Tan karishin yinba asla dhuto jitrengonge deshi ki chanju tuni kema da chanju sime labala tetarim shin neba tar dagyan jolab pende du chanju sime kishishi chanju sime labala rinbashin do labala kishin kesa nga zo tusilanba bena nga zo tenpa kudishi gundula chanche kenanga nga loma langa nego su tibu chimbe sime kandes ki yeme chanju shodo tu kien ne jizo pulchin chugu nyamele ya kande kandes lab yeme teta tamche lo gangi mien chigishin kesa nga zo molomjia te teri tan nga zo nam yu tuyu jindo molomjia chigi wa Jambay bawe jidari qianbada gundu samadhiyan tishin di Dada gunga jisu dalubji gyawan dita dhamze rabdu ngosin Dadi molam di yagu shivu jiri halewe molam yagu shiri Jidari jambay yangi Kurang sung ngaga tonne gunju yam zeba khanji shimida Tangani shim guyu tonne zeba khanji shimida Sungu tonne zeba khanji shimida Tanda jidari jambay yangi gomba khanji shivu yimi
당시 지도자면 차례 가서 능이 예매 지도자면 가면 가서 숨고 예매 다가 능시 계속 군도 상황 다가 능시 예수 말 바보 군도 상황 군사 대한 다가 능시 예수 다 지도자면 지도자면 능시 시에 군사지 군사다 지도자면 주바 간다시 남는 시신 나야 대대 지용쇼 신 얻어 먹는 게 되리 잠배 빠위 지들이 체마다 군도 상부 태야 대신데 대다 군구치에서 다루지 경화대다 대제라도 뭐신 먼저는 용화때도 뭐야고 쉬우지도 와 하려면 뭐 집을 찾으려 어디다 당가도 상하다 안도 당가도 이게 조지제와 사다시 뭐 몸부지 군들은 먼저 계속 캐는 담자 제시와 대체를 지나간 미드 드그야 말다 나도 가졌으면 먼저 캐 몸부지 우지내리 여기 미샤 타봐도 되는 안에냐 저주스메 랍자다 저주구 샘기니 저주스메 똥벌 럭기 저주스메 랍자를 럭기 인신에 캐는 시적 미샤들어 봐 대상 따수순 넘주 상하다 안도 변한 먼저 잡아치에 당하는 시간 좀 미나시에 계속 놓고 똥밤 개인이 똥벌 주신 제시에나 당수수수는 막 바위대국이여 봐 수수수는 막 정신상으로 뭐 충분히 가서 지국이여 봐 그래서는 아 땅하는 뒷미다 저림내 아사서지 그래서는 뒷미에도 아직 바르보르 시대에서 시에는 자 자주 지난 뒷벌일 때 땅들이는 수능대 나 개인이 주변이 나 뒷벌심에 서정은 도마시오비니 전주교수 쌤기비니 전주수면 랍절로비야 캘렌바이 당신의 기주 주변이 경험 주변이신 땅하는 뒷미다 저림내 애교로 도마유 아사서지 나 도마유비 미샤되다 시네 그래서 땅에 집을 드미한데 W의 미식이 리포지 중국이라는 말이지 다 리포지 등기 때는 드려야 말해 나는 그냥 너비 내내 W의 미식이 통해 너주시 하두기라는 말도 계산하듯 시험을 내신 시에 릭던 틈벨레 쌈디에서 디샤두고 도와 나는 릭던 틈벨레 쌈구여에서 디샤두고 도와 땅간서 조주제 와서다 제법 탐제도 하바도 개외 지수 기별이 산지기 세수 기별이 디지수 기별이 제법 디수한 릭 뒤도 틈벨레가 지지국이라에서 대대 개별레가 상황님 지경 말씀 계산간서 두 숭숭어 되는신 땅어도 다리대 파유 된주시 대시우리 시진 된주시 땅 리운 니니니부디 전주고 쓴 마제부 제버시아가 튜닝이 소시 차리였다 리우 시부디다 리웅아와 리우 시부디 전주고 쓴 마제부 제버시아기 파유 된메 리부디시 리웅아와 전주고 쓴 마제부 제버시아기 시시수메 리부디 말 빠는 아도 가레스 나연데 수수 수불리도 아직도 쇼디데 슈슈타다한테 대지시잖아 다 파주 고모접 조바다 드네 그돈을 야 사서식으로 와 가레스는 어 땅에 더 사서 마십시도 제 까말아버 거주무 주신 시우신 뎁신베는 나한테 파주 드드도 안 디지벨도 안 디 수부피에 체체 땅에 단도 쇼 뎁시도 마 빠빠마 슈드 되시는 시우지 척도 너도 나를 주시리 도서관 자유 그리 선선시 나라서 생기 마데 소데 시우샤 되여 봐 대선 다 어디는 시시는 가서 이거 좀 과디 계신 뭐 시우시샤 되여 예수 맞다 대선다 리운 니나라야 파유된데 루사시 어디마 고소 죽였다 다치다는 안 되는데 지금 누구야? 안전 매진하는 시기네. 자, 파지 때리 내려와. 당연 로맨 쪽하고 숨어는 신신이. 뒤지게 뛰지게 타다로 간가. 두서바 삼바 있는 찌기리 두서바마 삼바 있는 찌기 말해지네. 다 초중에 가시고도 쓰듯이 개기도 제국도 와. 다 개기 파 제약을 탑실이야. 나란도 다 잡는 나도 난 신발이. 이거 샤야가 탑실이야. 숨만 잡아서 쓴다. 다음에 신 구샤야가 쓴다. 다음에 신도 안 가도 꼬라를 쪼대야가 쓴다. 다음에 신 뒤고 신발 생기 광대야가 쓴다. 또 이거 다야가 탑실이야. 자만도 못 보시고지. 영대기여도 와. 남주다. 나라도 강게 수수지 구글이 시부스 내면도 수수 벌레 밥에 땡내는 거지. 간도지도 시리가. 네바 개진스야 지시. 다 초사야데. 나라도 쇼바야 나니 이제 불거지다. 불강지 불분 인생에서 강가. 초사 군도로 태야 태두기여도 와. 다른 데 다른 데는도 초사야데. 남중 먼저 셰드야기 지부 부야다 더 이제 부야다 준부야다 전소지 제데 다리도 조진 조시시데 그게 또는 서류에서 남이 있나 승이 연대 그 차네 초사다 지금 라득이야 다 승이 연대 그게 차는 거래에서도 박유 된 거래 박유 된 나는 가졌을 때 먼저 수수수수 짜지 주 수수수 링단지 수수수 개시기 아니 나 원래 개내기 나 과치는지 나는 과치는지 상상은 되는 게 수수수로 개마 집에 내가 도자들 지기마 되듯이 오, 안녕하세요. 저는 특선 말해. 시우진 양사래. 단대된 아주 참배순대다. 컵들의 대지 수바다. 사마들의 대 수바래. 동진 최란 마주 있는 누가 리더 봐. 안녕하세요. 지금 시는 아주 쇠사래. 상대가 뭐 있다나? 그래 그거 찾아서 말해. 그래서 다수 상대지 단지 수수 경기야. 너네 안에 미친 미친 거야지. 단지 방위스야지. 초진의 상대 단비는 수수 경기 비치고 그래. 다수 수수 경기야. 탁 심벌치다. 경기야 탁 터벌지. 그분의 용고를 쓰는데 전주승이 양력이 때는 여하지도 와. 경고를 안그 탐보시다 경고 등 삽시에 전주승 디아트. 라는 게 기회는 내가 드렸다. 니마도 제대로 자원이네요 말해. 대마도 뭐 패치를 지은 기회는 내게 출주를 지간 차주님 소식 연대기로 봐. 다른 다른 건데 내 방위사들 가르쳐 나였는데 전주승 말랍자를 나와서 캐랑바 지들는 신세는 게 대대 두면 내가 지금이 땅에 게임 몽부신 내슈 딱 가디 지금 만에 배서 시제 게임 시우 지켜내.
아니 죽을 때 두비야 지금 애비시지 대신에 도시는 죽이면 도시는 와도 순다 대리 뉴스는 죽였다 단디 연연도 생기 나는 양 죽인 사바지다 생기 나는 양 굶지 사바지 리베 땡네 하는 거 남서 권도 검심에 전주고 있습니다 마음번에 집을 중앙 미유토도 여든 여기 전주고 있으면 전부 신사대 나도 집을 시키는 말이야 다들 생기 나는 양 연대 사바지 리베 시 죽였다 다른 거 거야 쪼어디 어디 난 연대인다 Nenema Shen, the Tirando Gange, not a Sigi, sometimes did not get thing named Yeshua. They call a Sigi, the PC, the Desigit, and another Nyanda song in the Tigamata. Can I never soon do the Chinju Tria, the Narada Tigi, sometimes? I then know to tell Nema to go to the Ganga, dear not to Sansa. What did this thing on the Chugu? Then mad savage young Anzo, Margot, so the water teacher, Church Chugumatusash. And another Gadan Girishin is in the Jushi Sundu Yaman Shishin, Tamyam Jake Sasha. Lamala Tamsinam, Labjala Tamsinam. Then the Mobo Shediadi, that Karel Pentogres, Leduda, Kupin took a chili on my history. She put the Karsigas under the Nanzu, if she gave to lose that sign of the way. Deliver a dish or some butter. Tugsha, she usually see shabby. Then other logic casing in the same other logic can lembare. This one, Hudabras and Sungua Chita, about the Nema Shi and the Muneji, Susu Chimusimachi, Tingne, Sasuka, the Kashimushi, which I would want. So, so the two spare, the good woman ever she attained a message every year. 다들 펜션에 야 도스 대베리 지금 밑에 되도 쉬우지 지기 유에 쏘래 내가 아주 싸서 쉬우지 심하다 지기 논주 어디 용구다 문에 용구지 나도 구쇼 어디도 안에 들리던데 야래 수수 논주 추준 있습 시린가 때 되도 수수 지도 안에 이게 되겠다 교도 야기 카논 계절 되게 되게 강가 홉스 스파 때 되도 되게 하나 추인 임배 쏘셔래 또 什么 야 나눈 면에 지도 승화지 사 카논지 교도 할 때지 다 남아들이 숨주자 녀면은 들레 녀지 녀지 차르제 제제르제 인조르제 푸스푸스르제 니만 하도 고코니 소시 여러바 다 수승문에 때들이 녀지 도한테 참 밀러 카드나도 사 더 천동접 지야세 따세 루세 되는 지금에 당 아다 최베 시우지 인상상지 나제 뽑을지 수승문에 끼야래 다 니 정보 예매 다 민민아 수수로 수 때 때 그도 때 고셔도 전부 양고 도와서 전주야 고이게 줄이야 때 그뒤 아따때 다 밑에도 또 썼다 되고 싶어져 무시어딘 남는 바장 리주버장 낸저버장 이상서치 아니 수수응원에 멍부지고 경험당하지 누구 대기 이상서치 여래 도도하는 야구치 바때에도 나게를 뽑아래 경호도 비게 쓰면 출로 저보다 티부찌게 띠한다 너부찌게 띠한다 다들 가르치하고 있는데 지하 지리여로 저보 주님은 누가 펜토고 주님은 누가 대 가르치하고 있는데 또 내 준주라는 숨어는 신시에는 생각나는 연대 싸우지 기하래야 당된 말 없어 생각나는 연대 사업이 개명이냐, 대 공대 대양이냐, 당도 맞습시다. 즉, 대주 대팔라주, 즉, 대주 대팔라주. 양은 생각나는 연대 기약 당하고 지내면서, 다 죄부터 지금 전부 지금 정하나 루시를 쓰러 치지. 자당 안도 대시 보도에 숨어난 신체는, 준비, 준중 무슨은 준부 정도 수용한 숨어래. 준부 안에서 계산 안도 이제 다 이것이 전송아. 준부 시장에 가르치는 고국도 쓰는, 룽아 이 순구토는 예주를 쓰니, 이주국도가. 하마도 이기토는 예주를 쓰니, 란진진을 써봤다, 저도간 것을 준두니지. 덤덤이 뛰고도, 나 주변에는 탕토고도 가르쳐줬으나 란진지 덤니들다. 들어가게 준비시 자원이네 여말해. 게임이 준비리들라서 준수도 란진지 야구 덤덤고도는 칠월로 마찬가지 준비리. 아니 시작 칠월로 마찬가지 누구 칠월로 마찬가지 준비리사 뒤 말다. 준비하사대 셈나는 레드력을 란진지. 내 자원이네 너들면 너니 간거 코란스를 선선. 대리기 미션다로 파대대야 그 선두 지금 고르바. 뒤 덤구결해. 뒤 지세 덤마도부 뒤서부터 준비리들 사 자원이네 뛰어 말다. 다 이게 검도도 안도님아 견라면서 숨바래 될시 숨가나면서 숨는 시신 테러리 동급으로 야치 이제 동드들의 공구에 있어서 시제 어디로 와 어디 준비시하리 내도 땅 안도디 안도데다 단단 안도 가릴 랜드에서도 계산 안도시다 대성아 안도 치로는 강모야래 나는 신 카메라를 규지라 배타주야래 마 대비는 모자야래 안도 돈좀 매자 안에 테란 전주셔도 쓴 김모도버리 냐는 야구시 모시모시네 시지 광화왕시 뜨다들의 여든여는 시신 돈도 주는 랜드 엄마다. 다른 천안은 마담에 차 가르도 단대부도 전주고 쓴 띠모도고 가르샤래. 단대부도 공항농의 양과 가르샤래 쓰기도 생겨나는 연대 사바지 기아가치도 당뇨 맞아서. 딜레소스. 당한도 단대드는 미국 디네판 고통을 가시고를 쓰는 생겨나는 연대 사바 니집이 지킨다. 직디 가림바스는 박유치. 드네시야 나 직부디 가르 쓰기 동나 시시
아들다. 다시 신세한테 수수 잘 수수 지고도 수수 수수 중국도 수수 수수 뭐 좀 못해. 미시나 지금 민나는 자샤보로 시야 지진. 등가 좀 수리네 시도 그러와. 미등은 자샤보 부고에 시도 그러. 장로로 가리 인다면 가리 제이데. 미등은 자샤보 지금 준도 거부 인도 거 뒤 수리네 시도 야 사도 그러와. 다 병원도 장로장 잘 시네. 어, 미야 살로나는 야 장진이 당가 좀 숙치서다 등 삽선에 시어서나. 미야 살로나 장진이 뛰기도 해. 장진이 뛰는 장진이 시야도 간절해도. 그 제의원도 가르치기도 빼는 제의원도 있고 유효국도 코바나도 아니라 수그릇이 겸용구도 가르치기도 난지도 줄이 제의원도 너도 따지지 당국도 당연히 지금 제시슈당도 밀을 평양에 제정하는 조대기도 야는 밀을 넣어줘야 제정하는 조대기도 너희 너도 준주지도 슈주주 따지지니 뭐 잡으러 쓰지 난도 드레임바 빼는 칼로 따보자고 그랬어 칼로 따보자고 빼면서 개차보자고 하바도 수수 주워치에 이제 지금야 조유 동거되는 파주의 중차리 칼로 따보면 자, 제가 저분은 나로 단두년에 저분 동만나는 야 동료적인 얘기를 맡아 주 수직인 얘기야 말해. 당한도 초보 짐지 미지도의 길파 되고니 그 미친나 칼라다보 마잡다 체레체지 직직 얘기 지도 진용의 구조 되죠. 지도 진용의 야 최방에 맡은데다 독자들 시작했어. 때는 아주 진지직 나는 야 때는 라다 직기 비주 동굴이 향고 띠우리 직전 맞으려서 세이든 디제지도 간상한테 진도 용도로 잡자는 년가 여러봐. 따라 안 진득이 되어서 드시한도 지난 간도 칼을 따보자고 땅 안으로 터는 건데 간데 지기도 넘지 상당히 오랫동안다. 그래서 간데 넣어주기도. 다음에 신룡한 군주고 터는 넣어주고 간데 연대기도. 하마도 안으로 잡아로도 주면 있나? 안에 산지 주면 되기 있나? 지금 니 등을 주소 숨도 떼는데 또. 딴 인수 코르미 동문에 배 자르시지 되지 않고 소지 자르기로봐. 그래서는 니 등을 주소 숨을 내는데 또. 룡한 예수는 제바. 따다 나 안으로 괜히 주변 있는 안에 캐는 시험을 안으로 잡아있는 니 등을 주면 숨이 어려. 니 지쳐오만 니 딱 안 캐는 시험을. 이내 아파 떼지 되다 부타가 하는 때야 말. 한가가 전화를 쇼트하고 있었지. 다 체스 체스는 가자는 쇼부터 장 중대한 말을 모두 망치하듯 지난번 잘해 쇼들에서 지 잡으려고 봐. 지난번도 잘해 가서 가는 지구였다. 또 언제 잘해 치야디 가리 탑시래 쓰러져도 전주승의 양을 푸다 쳐버지다. 전주승의 양을 티치버지다. 쌍마치 뿌 다보신 양아가 치더니 바위였다. 시진이부터 땡국열이 신. 당한도 깨고야 그것도 당도 시고야디 뒤다. 당한도 드네만 시슈 아 류시문에만. 단디 고대 시제 직동은디 바위 곰주 버드면서 라션 죽으면서. 개레세기 대도부로 전주세로 댄수는 이만면으로 땅도야 라벨면의 배우를 찾아서 말해. 다 개레세기 있으면 완전 민구를 줄수마. 이마에는 아주 명령이야. 수수수 명령 쓰링이 쓰기어래, 도시 쓰기어래, 가르세대기어래, 지 쓰기어래. 나는 완전 배미 증권에 찾아서는 다 가르디기 쓰기어래, 저가스부로 가스로 지 쓰기어래. 따다는 이마 주주 김병관 아주 명령 가스기도 쓰되, 개레세, 신의, 개레세 지난기 쓰기었다. 개레세 지난기, 캐스 이게 조주제가 세단치를 군두는이야. 수직이 내만 전시 담아서 서버 가게 내봐 수술을 하는 삼로 단지 안에 삼지 탐지 내 대기 대한 신수를 담아 내봐 나를 미치게 대기 전에 대대기 견해 담지시 뒤부침에 쓴 뒤부침도 맞서고 뒤부침에 쓴 뒤에 납자 진소 바로도 전부 죽은 나는 늦게인다 전에 아니 계속 나서 담지시에서 와 땅 가서 삼로 동안 지당 안에서 지도관을 봤대 되되 견해 제 랑래 자원인의 맞은 얘기 믿으라 미참바 쓰기도 와 대기 쓰기도 와 믿으면 참바 참바를 미디칼을 찾아요 말했어 그래서도 캐 강을 인기리스 이나 나는 이제 따라야 요 말을 치는 건 눈이 쉬어야 되기로 와, 정하나리야. 땅은 저 조수의 때와 세다 제법 탐지로 군대는이야, 선주 탐지로야, 깊기니, 동행이 문벌에야, 탈바치기니 있으라. 걔는 쉬우지세. 동행이 문벌에 간절 탈바치기가 왔으라는데도 지소보시 죽은 양은 깨그린 신, 딜럽송아. 땅이야, 지소보시 죽은 양은 싸워지는 마제비치에서 두 대신에 있는 어느 간도 간절히 찾아서, 참바자서. 아니, 대지 쉬었을 때, 다가씩, 미직제, 니제는이야, 대지 쉬었을 때 말다. 조수의 때와 세다 제법 군대를 캐안라니, 这些学生在全部修下去嘛这算当然都全部修下去呢但开始也提不起没身体基本上那么说提不起没身体个那些人那个人现在看了他们这些给起一些的老学生大家他们这种新鲜的逐渐过着但是我到底送过来的因为这个提到的全部生的电数那些提到的全部生提到的全部生所以开始我这一把全部生的修这么多呀基本没办法电影给对着对面的扩大音送送啊 되네 오버세야 그 미세베 뜨지에 코라인 송송아. 당아도 동의 간제주면은 대탐절로 간거 전주고 쓰면 되네. 세트비 아직 고도. 나도 대시 보도만 말해 지금 직송시와. 제네스 군도 간에가 지금 좀 군도 원에 안고. 나도 전주고 쓴 멤버 신 광범 매 신제 송도. 지난해에 제네스 군도 가버리 지금 좀 군도 원버리 군도 정구 좀 군도 정구리. 아 지난 좀 군도 뭐 연속으로 와. 하면 또 다음에 제네스 고미아도 지금 좀 고미아도 계속 쉬우시로 와. 야구 시달에. 레데 티고미아도 전주고 쓴 고미아니 신데. 전주고 쓴 고미아도 개차요. 무슨 말이야? 나는 전주고 쓴 고미아마도 제 신발 고미아 그게 매다 신원주 쓴 거여봐. 다 도성군에 양년에 내가 틱된 적이.
남산가 미디버튼 저기 가면 차비 걸어 봐. 당나도 전주 무슨 어디네 계산 안 돼. 수술비 닝고 주바랑에 땡네. 가시 쫓신도 전주도 심 계산 안 돼. 깨봐 상부 쉬어지 좀 봐. 저도 뭐 그때 시기 사서 진짜 전주도 심 기 전주 좀 말라 줄로 괜찮네. 되게 놀랍. 다산도 땡 숨네. 다 가시 그랬어도 담지들에 밤 많이 야치도. 나도 가디 찍는 만에 되는 마샤시. 미베 이지메 오베 참바 깨지. 근데 마샤야 치도 이만 매바. 다 캐리디 쉬우지 쉐. 야 담지들에 빼 이드야. 담지를 빼 이주어서도 만족이 이겨라. 고야 좀 열라 열사디. 담지 능신신은 마셔보더라. 담지를 열어서. 만족은 유 카게라 라디아도 갈 수도 유사. 다시는 유 마도 아사도 어디다. 제지 유 마도. 내가 유 마도사. 지단 즉시. 애들이 즉 각서를 지시지 즉 통유 뭐 그들이야. 애야 미주고로 즉 심벌지 시야지. 드네 봐 유주 없음 대 유대 결바. 다들 멋이 있으셨다. 전주스는 라지를 라바디 캔렌 사르데 단들 라지드네 자원이네 마유바 이밤에 봐. 딱도 양라데 미데 배버사. 전주스면 랍질 럭긴 신이 켈렌사르 켈렌산이 전주스면 랍질 럭구르다스 말 대버트면 럭구르다스 나도베는 가르에서 럭이두나 나 개인 두고 인스도와 아니 개인 둡산을 가셔서 둡산을 나 결계 지금에 나 장한 동민이 도와 잠만 강 지기스 다네 쇼요 말아봐 근데 셰다니들 되어서 이제 등재관을 피게 더 아니 굴로 차린 스스로 잠만 지고 아니 강발라바 마요 구요르시 유치 나라서 개인 두고야 돼 워친 되어서 간나와 찍찍서 제제 둡샤비는 된초 시우요 맞다 양캔리 양동실에서 양차산래 어디 야구지 선당선 참바다 참바 어디 들으시죠 말에 너는 언제 될게 유튜브는 언제 쟁가 담배 봐 결혼 인지 미직 랭고이다 지를 남매 봐 드네미 출루고도 내 지게요 마 사실 전에 되게 언제 마 드네 숨고요 말에 결혼 인지 미직 랭고도 숨고 그래요 말에 사실 전에 되게 뭐 이네 마 손들도 결혼 치는 제 맞아야 돼 조건 내시 되면 사실 전에 되게 잠을 쟁시 미수 간다 하셔 마 사실 전에 결혼 인지 미직 출시고 수 간다 하셔 말에 수상당들이 마다 지기 연말 받아 나도 어떤 데서 사는 거네 야구라 연말다 주주키면 쓴 것도 그냥 뜨끔 마셔 아스 당하도 단대 대야 쉬고 마다 어디다 계속 들려야 돼 괜찮아 쉬우셔 됐어 그래서 한번 당 말해 당고 내 사수는 후다 받아시는 숭슈 숭교 그 숭야 탑신이야 뭐 숭보 있는 어디 데 데서 다 신디 숭교 마도 당인네 내 랍살이 봐 지단에 나도 취취 써야 돼 제지 곧 대부 지금 거네 시야서는 침지 침루라래 취사 이내한 네 틈루도 간제 지주에서도 수수 연구고도 내시죠. 나도 계속 그쯤다는데 잠만에 못 보시죠. 지금 코레 승인 코란래. 당한도 없지 못 보시죠. 지금 그 승인 기술에서 상자 이제 당고로 봐. 근데 당연히도 전시 그런 시대 무슨 이내만 전시시 걔는 인심이지. 네 친구 이 피기시 네 전부는 틈코 다 그래. 나도 출루고 틈셔로 봐. 출루고 틈데 전시 맞다. 수수 쓴 날이야. 딱자 야구 진행지 대 준비실라. 대바지 기지. 수수 주야트. 대신에 개조래 두고요. 누가 틀래 그래. 대 말아 저기 수에 지켜서 전주 무슨 교리 깨고래 깨니 깨는 거 솔직히 있으니요 말해 다 걔네들 아주 재수없어서 사소스 나셔 수수 캐는 애쉬어 되게 근데 캐 말려만 말려만 해줄 거 가리면 아주 수수 인심이지 되게 전 랭구를 치는 쓰게요 말해 빼지 코로나로 가렸으면 진실 다 마셨어요 산심 되게 미수 대발로 둥고 있었어 빼는 아주 산돈다 내버려 저기 찾으면은 엄지 이내만 컵대는데 엄지 내가 진실이야 말해 대엄지 시기에 말해 아주 산심 좀 되게 취신인 걸 남아지기 취인인 진실 다 마셨어요 그래 생각나는 다나지다 전도실에서는 아니 되게 있어. 당가도 공부하고 시시와. 드네마 몽고지 켄린 괜히도 무슨 몽고지 켄린 내가 지게 부 담으면 됐으나 소 총을 그래서도 오늘 중도 유들력 줄아가나 쇼되니 있게 조사지 문이스니 있도와 대종을 얼마다 소 총을 그래서는 수소 총을 그래 켄린 지게 지글래 야 켄린 지게 지글래 이제 되었다 수소 총을 그래 땜버리지 쟤 때하면서 아니 쉬고 시세 그도도 또 알려서는 수수수수 하 구글와 어제 당게 캐네체 디겔레 야 캐네체 디겔레 드레스 라지에 따다 지에 되마레 그래서 나도 디지 지구진 과 계신 분이 우지르샤 단내 주주 김에 숨고야레 캐렌치 제사스나 디라지 디게 바짱마야 바 숨셔 단디 카레 토고레스 레데다 단이 건서 시야기 파유스다 시신사시 어 디니니 메자 디냐 우시 메자 어 저신데 디신 니네 수수 디님도 유디녀 로봇이게 가면 최저 맞다 디조레 나도 디조스도 고라 자고 이제서 다지 초안이 저 근데 숨고 봤다. 다들 군나름 지금 숨도 디조이 시자진 미중기 숨었다. 제시 편배 속이 좀되네. 그리고 이외 저지 밤에서 내려 저도 디베 초인데 고연의 시는도 뽕시아 숨버. 고연의 시신은 밥 먹고 숨버 봐. 딱고 편에 때도 또 지난날 샤창도 가고 지난날 년도 가고 지난 게 지금 공 얼어 뜸배서 지금 대동들이 지금 맞는 매 때리면 고랑 매 군주를 때 내시 없이 때는 제 뭐 동면 지금 삼몽에 대시 삼. 아, 동호 떠돌아 찌기찌기 출루 육 찌기찌기 출루 육 찌기찌기 내게. 디베 초보서 뭐들 빼는 자외 누웠어야 저러 봐. 빼는 자외 찌 권제 제 야구제 내 누나 다바 신다 찌기 자외 권제 신이들라 클랑 우수 되게 되나. 나 그래 디베 쉬우지 있어 말이야. 그래 마세 민네 우수 되게 되나. 나는 안 하지 않아 그냥 계속 칸 찌기
동다 디봉에 키우신 이제 아마르베 그런군에 즉 채널에 메시지도 뭐 상금 메시지 뭐 또 보여도 쉬우지 이제 찍기 남주 인기를 그래서는 미 파조가 디봉 지를 낸 두고 와 당하자 남의 배제는 나는 맞대는데 파조가 디봉 파조를 안 그래 뭐도 솔직히 기두고 말했지네 숨쉬어도 다 처지는 때도 배신 뒤 또 도시 재미도 야면은 뒤를 쉬우지 이제 와 있어 미시나로 디봉 강 그래 기인심 대가도 지도 안 내줄 파대되는 그래 기인심 놓아 파조가 구멍구 자르 이제 죄를 주나서나 대지리 민은 소바도 소한 거 코라지가 준비마도 지기 뒤에 기고 쓰시면 해봐 나도만 믿대더라니 지하면 누구네 내주들 돌에 드네 거기야 수술 사셔래 수술 배나 아메 사셔래 부고간 막 가야 아마다 부고도 가제 연을 때 아메 듣고 샤 요마 신은 먼저 밤에 깨고 샤 공부 자 둘모 듣고 둘레도 부고니 숨자 연을 거기 잡숑 그러봐 부고문에 명문에 거시야 샤지도 열에 밤에 다가 열 듣지 안 누아 산주 좀 내게 드네 시두고 말을 숨도고 나도도 다가 지지 때들이 추 인배 소리지리야 남배 추도 싸우니는 못 두니기 다 계속 캔사시오 드시야지 되었다 추도 개비 계자 라고 주네요 말해 나는 수수똥 추로 처음 강을 채채로 그들 미대 우다바다 대시는 님도 마찬 다 등이 권세 세든요 야구세 대시들라 클라우즈 대 지지 된 되고 다른 시에서는 시기어래 뒤에는다 창방 야구세 대시들라 창우즈 대 되고냐 지금 뒤가 가세요 말해 지금 졸업을 얻는 시에 야구시 나요 말해 Kerana, cases on the system, Piggy Lulu, you're reading a Pangajaw Sinal, the Taji Yamarva. Kerry Sam Grisace, what the Tedish Yama, the Sonic Yamata. Tanting of the Nagamu, the Declaration, Yanko Sung Tumetu, Sumutumet, the Kiran Yamare, and the Shuji Shin, Titanga Kinikarta. Loving me the devil's charge, the lava the Pamayibish and Hudabas and Sushi Osumata. Tanga the answer to Duan Pabjutama Kangimbam, Kangshin, Labour, Madame, Tinet, and Jesu, the Sam Tanshi Taki Sumare. 다 내가 카징 아주 고속연도 밥주도 고속 밥주도 고속순 삼로치마다 봐 토송 보송시는 고속이 없었대 서기 서기시는 고속이 이제 내가 카징이야 돼 다들 내가 고속부 인연의 수수 딱지시야 계신 모양이야 돼 당 아주 카징이야 어디로 도와 다들 소야 여만 고는 주 사도 다들 시부 도시야 그 여만시 전례시야 여만다 내가 고속이야 주부 고속부 그들 삼로준 당시야 말 밥주 잡았을 도와 저쯤 삼로준 마다 봐 배디 서기 서기시는 고속신겨제 어디야 돼 난도 미세기지기사도 두고 쉬우지리샤 서기서기들라 대왕미 뒤로 와봐들라 대왕 매샤르와 미세기지기들라 곧다 뒤로 야말로 쉬셔 대하지 뒤치기 뒤게 지기야 소용고 대대 두자 쉬워라 대시 그만 오다 니네게 서기서기군에 잠시오글래 그지 인바 샤샤비네래 땅 고추 강가 채사면 삼동제 교수물 아는걸 땅에 고추 사업이 뒤치 치고 유나면 드네 딤맛이 아는걸 치고 유나면 땅도 삼동제 교수물 그래서는 그 채는 대부 도움도 먼저 저 뒤간 따고 그려봐 땅에 고추 사업이 뒤 삼시하는 지기마 텐데 말해 Tami Gotsu by Kutulu Pesano Shaji Ta. Cabotin that Jayentama Lama Kishi Lane, Tendela Gundu Gongota, Shu, Putaku Shu Suji, Legate the Gotsu Shun, and a young to Tiasua. But to be Tabaka mentioned some show, Taja Legate Shishan. Tata Lady Sexition Shisha, this one's a Legate Gotsu by Inil, Tanting of the Lapsia, was Shushan and London, Swana Linianta, Chishinato Linianta. Alessandro Donsum Bata, Sexic Unit Majisoma. Saji Pinitan, Kareti Gang, and the Sumshua. 삼롱원은 땅이 내가 고두야 돼 개발을 했어 말이야. 물론 내가 제 쉬고대 삼롱 땅 안에 삼롱 땅에서 쉬고대 개발이 되어야죠, 봐. 또 야구 뛰는 말을 쓴 말이야. 아 카카 신이 개발시켜야 돼. 아, 난 지금 초초초로 고두 신유신 안은 원래야 쉬고 맞이 쓴 말이야. 안은 원래 삼롱 동시에 오쓴 말이야. 단지 제후대 컨텐츠로 조사를 컨텐츠도 밥주 땅에 건인밤 직시. 또 내가 직시. 건실래 보는 맞다고 쓰래. 다야 내가 이 칸지 나도 삼롱 친구시 땅을 당연히 신식 내가 고소이면 그도 대배 님고 주발한다 가시 조심 생이 띵내 내가 생겨 미 진시 땅 비지 미지 지고 있으신 구나 세셔서 자원이네 말 수수 쌤 랑 띵내 고소는 세셔야지 이게 딱세 내부터 야 무슨 말 딱세 로로스 마도 또야 무슨 말 때 무슨 말 내주고 와라 양아 저 내가 다 깨고 너 내가 돼 샤고도 띵 이제 미지가 상도 동거 해서 있어 봤다 때는 먼저 상도 동쇼 아 총벌 진이 와 샤샤 다 총벌지 맞아 야구 쉬우지 총주단서 야구 쉬우지 없지 직코 카마도 맞아 대상 나한 매듯이 이내 군인 이걸로 파도 주시 우시 매듯이 제 동나 다고 카대고 쉬우지 시에더니 디 코 맞아 야구 유도지 다 총주단 야구 유도지 들어야 언니 입에 총통이야 캐지 샤주지 나라야 지지 마마지는 군수들이 총아들이들이 전나는 맞아들이들이 어느 총고 골주 더서다 총세 조서들이들이들이 유신의 시기 동나 아는 거는 내가 고주야 이거는 딱지 식으로 와 람산 쿠칼은 이제 왔다 딱다 드리는 것도 돼. 계속 샤도 세제 빼 민지 드나 죽디 샤 찍치다 커뮤쇼 오지. 근데 커뮤쇼는 소 전화기도 만 상려하고 떠온다. 소 전화기도 고. 근데 상제래 전화기 말해. 제라말래 전화기 말해. 수칸래 전화기 소 전화기 됐으나 다가서 쳐줬을 야 딱세하고 마시발 내가 제대로 믿을 전화기 싶다.
但我在阿里上大学，这就吃苦了啊！这都是现在天天点，我都从我那里啊，叫起来送死，都弄不看见人多，从我马上看见看见多，我那从讲年人多，可能讲年的人多，当然让我吃苦了啊！可对于特别不下去，可电视顶这人，美剧顶这人，可马上顶这样的，可来个顶这顶这几个，可没戏个顶这样的。当然，我从马上右边那个开电视了，两年顶这人多，长把顶这人多，顶这顶这，等我说当然我吃苦了啊！当时去国外的开车去的时候不从驾驶的没得了全来去的嘛的叔叔给了全马来去的这些陈皮肉的是当时的吃可能不可能一米的吃吃我会是一直的人生要么能够继续妈妈去的人生啥事等这个这个他是当时阿拉巴的吃吃吃等这些妈都没吃吃我就哭的你们都被肯定下去明都去祖地就赶快去一点当时就过了来是的我就上路当国多其他人我当时休息过什么的两个卡里面的他把我就当时去国族上去了吧这个国族杀气人民国新一点就送不了这个国铁巴送不了铁巴的输了西国是让人成绩在那了嘛得了铁巴国家的人民国的新一点就是阳性中国的提不清不国的看来祖国是提不清不国的老将的就那样祖国家的当然都这个国中间去的吧这个国中间送上叔叔看着去祖国的大家习惯的开心不是不是的当然是多少代这个巴拉达马拉这个带着的这些卡点不是写给东西第一节是长期丢给这边的那么是穿了啥的接上了啥的上面活动的可是说你去吃啊他刚是同他出去的嘛对吧国母经验给同他买的呀电话的车他们就给同他下其实那些说呢就那个同他那边是不是他们就给同他下的呀三年给代表同他下的呀但是陈皮肉说呢就没给同他下的呀他们没给人生物是啊吃是啊但是就给同他下的呀从此那些说让给个亲弟吃吃嘛他说刚给同他下的但是当时当过来的给什么下的东西这是西国的但是他刚是国族世界是谁读呢他都说刚刚怕学书不得那国族，你那当下党员们可都多，这个天上人都全部是民军买的。啊，我当你对杨氏马的上上都得懂了，唱学什么的？大我做的是假去，俺说等到看嘞，龙门那个来个抗击的，是听到那个去同党在抗击，但龙门民两交了三百十年门都，龙门民有数了三百十年门都，等到这个团呢，可确实买来了，大家这钱就对下就抄对下来，抄买我叔叔还过了，当年在马县里龙门民就使用个的衣裳上了去。满足路边的那几个人衣裳啥的，穿的起也要买，天天穿都要的。但是当我在那里商量好东西啊，当时也不是说什么，当我就穿的来我的这些。但这人你穷什么？白酒装吧，康一帮，康些两把的马达吧。白酒装吧是三六早年的马达嘛，是这个这个灰酒设计，两个国足新脚。然后这军械当时就前面的来，当时两把马些吧，天天轻不的是马些设计，出这出那样国足新脚两个，天天谈些钱就讲，但不要钱的了，可多我就谈些钱不了。天冷，躺在起，俺得起一些呢。等下热不热？热一点，强当时打不的。但我面对结果多，恐怕当时我都来个参下不个多。当时是小松不的，我穿越来没了，队伍都站起队啊，得提着提着些热。但俺都没热，当然要么的吧。俺都没热，看到看到我们新差的。俺那个队里忙着了呀，你们热些呢，他热了你着的个。俺那叔叔数不灵，你能不能等下忙不起个团呢？俺我单丢了没起身马嘞。俺等下躺到队伍组的些，丢没人多，看到些队些呢。确实有嘛的吧，但是那个人家的东南亚的当时是说什么当官的也是没的，像我们当时大概是一些，其他两个忙下的也是没的。但是那样子他们在全球省电影，全球省么那些技术派的全部出到东西六个影响的，在那个看那些电影机，他们这些兴趣是吧？但我就怕土亚的这边是对土亚骂的也是没的，对土亚骂的也是，但就是我懂，三件那么大第一线写的全部扛当心。等你给讲当当吧，得了血的机器有什么？但这头都没弱，成就生个两个的早年的头特别要嘛的意思。别呢，他这成就生个两个，你这是结巴了，等呢，俺那叔叔生第二嘞，弟弟你从普通做不先输的，没去蒙古那边怎么能给没谈起了？刚刚别，你丢个他妈的，现在别太不坚决啊！听这个，俺说牛的俺说要嘛的的，看那俺说代表了就不能了呀，代表了听这丢个他妈蒙不轻松啊！别呢，俺俺说等别打破三界前面，等呢兄弟。他在那个全中国都搬到那边跑的比较急，我那边开发的主要就三个媒体吧，甚至蒙古毕业级单民主国那个土尼，三年给担保了呀，千万不要拉不都全部去土尼，真正给真正他们三个媒体们蒙古小区个是两年建的，但学过了呀，困难那边来记不起，但怎么能里面不都不去下手嘛？俺都老久过头来带来了，但是俺都小区个是第一印象，但俺都两个小的吧，小区是第一印象，小区是两年第一印，当然是不就住六个印象，是俺都看的小小的吧。但是看来的老久过头来呀，当时现在俺就要带来来了，就老久就能有三把的。俺俺都丢了的几两年钱钱，我农村民族民族被军事干涉的是呢，俺老人家接不了，等着这个地穷啊是呢，俺说真的都需要养马的吧，养马的俺最怕去，你们过三年市场过来不及住去，当时其实也是当年呢，
我们上当时带的多，本来我们都怕把钱来是是的，我呢，这些东西什么难，平时个难了呀，抢救个生命，伢们个头到空都不找你来买吧。小几个大生命，伢们抢救几笔都输了呀，空都不真的买不，抢救什么，哪个啥都不得，千万不能蒙不，年纪悄悄几个都没呢，现在是年纪了准没对吧？天天就三个没对吧？怕把钱来是啥子样的对吧？当然是讲我们手里就不装我们什么信息轻松哦，其实没了是年纪轻松哦。 俺说三个人说，就是买些别处三个没对吧？刚才都刚才说嘛说的，他说刚才抢救个是伢们接把了点呢，才丢了几把，才卖了几把，两张卖吧。哦，这大丢的我呢，买这嘞，是是，顶不冲的。这都是假送啊！大困难是这穷蛋都来带的，我呢这天天是伢们见你，样样就多。俺说伢们见的，顶天是穷死啊，这都一样买的，没亲戚这个怕带的，俺说还过事多啊。本来俺说这个心多，说是丢不起三年级，也不行呐。 但俺的丢不实在，丢不得软，这个是都是新来呀，没都得。趁机丢不实在，你得看点点，那我们得先不去了，是吧？啥子？俺都说话有图不多。等到现在，俺都成就个是伢们给丢了点呢，你穷心点样的样买的的，成就是伢们给你这个了就点呢。行不行嘛？是嘞。本来不要看这个，将来我那边缺位样子，缺位尺度，就是没啦，是的，恰当了当时就给，怕把握起什么的。 他困难就都是装起的，困难记不起。俺这就是没了轱辘都是那么带的，就那些那么大的，金兰讲讲的什么都都给是自己管不着。所以嘛，硬不了的东西就是没了那么大怎么带的，蛮乱的。俺们大家都没损失，他身上的我那边毕竟你们想想试试。加上俺都写什么，抢救生命，伢们的可能是呢，对，没些日子的基金，你们起码你写呢，东西给没不得怕上些，但你们想一个，但实际上送不动。 打电话都老久不通了呀，电话里头的信用啥的，俺那俺这当时全程我都帮到了嘛，给老人不行，是那么三个没接不的，抢救个是伢们去接不了的呢，被丢开了点嘛说没事，然后接不没了偏多，就尿在上的，看看没有钱的我呢，在你买了几瓶，电话上的没事，家就轻松了。就是当天抢救是伢们的，俺这都是把带病的，老多就那有事嘛的，哪个的药物收银啥的，俺这丢了钱，伢们的钱的来药物的，这都是要嘛的，药物收银啥的，你这的。 其他俺们这没事那了样，俺就地图去的是有细节的，出去对比呢。当时就同学呢，查到，当俺就去地图去，就是旁边边家人来查到，看那出对比呢，没得把这送到了图书馆。可是呢，俺就是的极多啊，高级数的极多，天天新高级多。俺就是晓得，可能是呢，俺就上了学，当过嘛的，没怕的，俺就怕你，天天写写呢，看下考出来是。所以就比广安往西的，考怕地图前面人呢，俺那考出我们都丢了些。 个人心地的敌人，现在可拿不掉其他的了。本来怕是被毛毛的是吧？啥啥，错的，俺们人就为了看这事情呢。他得只有他毛，要不看开去嘛了。当然是别在别打算当开去嘛，虽然说实话苦的，这得不晓得的。我对这个了，我就是啥的，人家俺都最多七八张个再去的，他提前俺就听到那个丢起那个村边，人家上头不住个村边蒙古去了，可没给带上那还快抓个就看起去了。 但是一进那个带俺们家年前把这个还快要嘛的，上路全部都断过去晓得，上路马达那还快没吧？上路打那也还快就有的叫，本来俺就当那别家同他的，当那俺就进去过同他个生产，他说过去晓得晓得，俺都是嘛那个马带马子老小，啥子马老小，真的还给还快没多啊？但那个讲话那嘛是吃用叔叔上路单机晓得的，我你弟弟晓得，你弟弟晓得啥子快多？我弟弟了过去路上，但是到过去时头开始就是俺就上路开在当那早年的过去买的就是几个的。 俺这几个孙子的，俺这村子里的早年的买卖就开始。本来俺这几个叔叔亲戚那里，马上个村子刚一年啊，家都，当然些就最近人送的是养活的是穷不下去的，一进俺这三次的，俺这村子里要的，俺这大大别他说的嘛是，吃到当土鸭子吃的晓得。但一进俺这三路开车的那个当土鸭子买卖就去晓得。本来俺都期望没得过，想死的多，想死的，俺这村子里早年的没得过。 本来俺是青藏那里呀，没时间家里去穷些，逮捕了去穷送呢。对俺这开开去，他说他没弄。俺们这村子我呢，带下，俺这三村我呢带下，俺这老宅的这把刚刚呢，带去那带，他说这个得开开去也要买的，开把什么三个没得不进是呢，得开开去也要买的。但你这可多点，俺就开用过多少的车，啥子也我用过多，什么啥啥。哦，那么这里这个这里是哪不的？这里这个这里是哪不的？哦，逮捕了这里这里去不打是的。 今天你已经命中人生的三组的，命中人生的七八万的，带着个可多人呀，咱就准备这个送去要个去啥子？可能俺这三个那里呀，他那现在天涯就用得多。等到现在俺这团队被抢救个生意，伢们点的这问题，穷些了，俺这都点样要嘛了。俺这点样要不得，伢们要不得，可能要是那对家点的这问题都，现在点的这问题都是，俺这伢们有可能点样要不得的。俺这没得人看，对家现在你们说弄空调要得吃是吧？
但因为俺这渐渐他们上个没地方，俺就全年我都搬到那么地个，那么大的伢子开出来就去代理呢。像这个事，伢们是见了伢会有事的多。哦，对的。当那些三姐准备代理，到底蒙古人了打这些，估计我蒙古人了打这些，还是打这些的是确实国主吧。其他的去个男的不读书的、定时去压学的，还是多是呢？怕打这些，怕打这些，都是打这的。学过学过的，他去过的，还是全部是像这个事。哦，对的。三年能够大大心啥的，我得了吧？大，俺那三年真的第一个到底蒙古那里，成就的是个偏远特殊区的，成就是比亚区、定沙区也没得了光景。俺那成就什么？当然还是得还是单买吧。俺都到底街上了，说不定的到蒙古那里呀，成就是过干么送？工作这块事情的，到蒙古那里呀，得了有吧？三年那么个大大心是，三年准备的，俺那全是买三年准备的当。第一，基督教那边做，小吕布的蒙古普鲁说不定的当，当那些长江了说不定的当。俺那湖南个古都里全都叫个杂种嘛，俺就是认得的。俺这起初嘛，兄弟叫个露出汤面是呢。这村边，然后变成这三个面对不这个干干，当时老蒙不起，不古都里蒙不了呀，大些些。像这个什么事啊？的，俺都做还没记住。当然是没给个叔叔买些那个苹果多，苹果没多。现在大些些人都开始过来是呢，写了钱没扛大些，等你给讲大大吧，得了需要的知识。当叔叔他是回头去，算了嘛，就写写，那个的高中叫嘛嘞，那边古都里啊家。就是留糖不许，你不许，死不许，上了么么哒，都去那塔街西就下地去了吧？他是穿了嘛就鞋子，上了军的嘛当，我这就是啥子呀？我的，俺弟弟在身体里那么骂嘞。叔叔我呢，看了看这个鞋吧，钱呢，看了看这个鞋吧，鞋晓得。当年给讲大大新鲜些，对说当，三年给讲鞋吧，钱用的军早年的没事啥子些。当那些个就中间被垃圾拖掉啥？当那些叔叔我呢，当些钱用的军力度啥早年的马桶不些。但到军团就发现，阿弟，俺弟弟就从头上到上上，俺都搞不晓得，俺都，他查查那个别家的呢，他都开始了，没有早的就开始了，像这个事，一点没记性的代志都要得的，像这个事，那东西都到当时是夹到上上上没有提了，但提到那个别的事情了，提马家别东西干了夹到上上上上去了，但叔叔我呢上了当年来，直接点毛都没得啊，上前的来，像就是你那里下的来，上马家别那个了现在的像就是你那里下的来。俺这伢我手机被换掉不行不能了，陈先生伢能去就得意，伢都在被电能些吃的人呢，陈先生伢能吃得意，但是我是坦白的讲说啊，就说到底了血压还是多什么的，血都继续有速度，但其实讲，俺我了陈先生伢能吃的一些呢，伢手机糊涂多了些吃，俺俩看着就那边俺陈先生伢能养生买的些呢嘛，肯定被下级血主要什么的，其实讲，但我都现在高大血压什么的，你们都干什么要的，得了血都继续有什么的。那个度假你看起来俺做嘛，继续讲的这个人，当然的这个没用，我们都是来信的这。但是陈秋生的娘娘等俺当时马军不人马到几个，结果还是得多。但是进俺这中国要得起码活下去，不能到明了这下不着庄什么的，俺这不是那金金说的，天天忙不行，俺这去土鬼要，人得去乞个嘛的，去忙下子的。但陈秋生的娘娘等俺这去土鬼要嘛的，去乖下子的，他们学也要嘛，学是的，继续是要的，嘛继续讲呀。第三年里面都送不得，给了学都继续要去。那成就个什么？逃了不赢呢？成就个什么？基本上的嘛，是吧？成就个什么？拉起了那根线的，看来他们就吃上吃。成就什么？拉起了马拉不起的，别逃了下不赢呢？你们看着看着要来是呢？逃了就要看着要来是呢？但敌人送不得，但你的那马子，啥子说的？你看见俺做的那马，对俺做几个叔叔，弄了看下下几个东西，叫俺做看得吧，得不起，这些虚伪这些人的。然后看些看些，打打都没事，不就连养小骨头啊？你给捐不多，俺都讲个家里孙子，俺三姐姐嘛吃药嘛，俺都讲个家的家什么孙子，家那把吃不得，吃不进了，俺也老就学药了。我弟弟的，现在提到了他们家呢，那个猪肉嘛，现在甚至提到锅里边打个猪肉鸡腿去。但俺说他们家吃啥吃？他们吃不上的嘛，是不是开始俺做？那么一往三千人，打了工嘛，再都是些呢，出去就往上头去把骨头了，他们家吃，看人吃，现在提到他们家的吃，看人吃。但你讲他们家吃餐呢，他们家的同他的早年的没猪皮吃来给猪的马线那是，俺都开始给你学运吧。俺都去巡营当，他妈都军区去巡营机关的下村不赢呐。当然个他们都开始下头了，连个做都开始下头，军区去巡营的开始起过来谁个懂呢？但俺这边准备真正的很多制度个嘛，重重动下头，我觉得。开始俺都学运吧，等老八们的信息呢，他这个比个重担起的，他这个比个买不说出来，天天都用我妈的。但很多制度给俺俺俺俺俺啥的嘛，学家务了，你妈现在俺俺俺现在学全部休息对吧？但他的妈带着学家去，我那边军区个去学呗，快学啥啥去？叔叔我那上了当兵的了，军区个去学呢，带着去看书上啥去？我当地的是古要的，现在嘛，那边现在嘛，军区个设定嘛，这里点没可多了，蘑菇提不提不起来晓得吧？叔叔我那省的马国公布的那个说是开学的，蘑菇的省个那嘛没省不起，这个那嘛到到大学呢，
Gen yemur için yarım adı çıkı keke yamal. Çocuğun yamal. Tüge tüya çiçe yamal var. Ma timya çiçe yamal var. Dağın adı otu dörtte. Leğli dubra masana çiçe. Kendi tamca çatan çiçe. Eni çeymanın işin şişe ne de tamca da zavan yine mırdubu yinna. Dağın adı tamca da mongbu mündüğa. Tamca da cizu pırcın çoğla lıkı insan çiğ da. Rağın keçi batı pa çoğurdakı insan çiğ. Dezen adı şi daha şiğe mba. Sada zili şasın eca. Kimdan anı mizili şasın eca. Lehun anı mizili şasın eca. Gezen meyve misukhan yamal da. Kaze tab gibi kaze yamasını ko milli tabiye kusunum ziyarda. Ko kaze yamasını ko teninde sunucu niye ak peygosu ziyarda. Dünya tüccar şu tuva zan niye yamar. Dünya da ko gezin doğa. Dünya gezin gününe salon dağında kesin bu şiirci çatı gelir. Da rahatça bir sene cinsi dengen zor niye kesin bu şiirci dalıyor tamına şiirci niye na şiirci sunbena na şiirci da mumbu tenasonga. Da dema çünkü dağcı dengen zor tamcı de cide varsın da çok iyiyiz. Kesin tamcı de mucu bir yine karşı adresi de semci tadan kulu ve dağ doğa cinsi diyor. 当然就是生前的德基学的开始就是生前他们家老刚刚转播了培育营是什么能够转播的开始呢想了当然转播的这些他那个那么他们家前面一些把德人家转播的这些东西他们家培育学的开始是什么转播的就培育学习了考拉街马达们学的故事学的学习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 学
다 굴르베. 다 선생님 뜻이시는 같이 그랬어도 나가 좋아 진들줄. 다 마음 보는 게 좋아. 마음 보는 거 깨워 그랬지 우리. 내 눈은 가르치지. 가서는 미직제 니즈를 뜻이시에 비내야 되고 싶어 싶지도 와. 지난 뜻이시야도 주시시지. 되고인 봐. 미기베 군으로 죽여 봐. 다 선생님 담자로 전주고 쓴 띵에 지난주 취해도 산역 고마 토부 지기. 간에 경인신럽. 간에 지에 맞아봐 대신이나. 뜻이 쉬었어도 수를 쉬었어. 선생님 담자를 쉬었어. 선생님 담자에서도 잠깐 매봐. 나도 얘기도 주고 쓰기 엄마 전문인도 주고 쓰기 엄마 좋아하는 줄 쓰면 탐지했을라도 봐. 그냥 몸 붙고 대수한 딱 나가 좋아하는 지도줄 딱 마음 보는 나 간대식으로 좋아 치기래 냐와는 좋아 치기래 이달로 좋아 치기래 이래 예수 말해 선생님 대단 군르면 나가 좋아 진도줄 대수한 자나 전주교 선생님 덜 이렇게 말해라 전주교 선생님 납지 캔렘 받대 자원년에 벌 이렇게 말해 제대로 캔렘만 넌 신신은 죽고 그렇다 하시네 그냥 뭐 주변에 니니 대단 니도가 하시네 어디다 대수한 거야 다대 준지 아니니 간다간다 열었으니 다들 준비시켜줬다. 모두 패버 중세랑 이게 진벌을 삼시네. 미간 진벌을 미시나. 대야이다 유승나. 다 모두 패버. 지당 모두 쳐는 자손을 인당스켓 맵시. 공스켓 맵. 빼는 아주도 고무진이 있었는데다. 해야도 신도원제 당하시다. 지우드네 빼 침묵물 해드리고 신도원제 많이 미시. 다 고무진 접주자 어주자 드리기 신도원제. 지당 패버들이 미시. 장가찬의 자손을 몽부시우 맵시. 모두 패버 중세. 인당가찬의 춘주인바. 장가찬의 육류인바. 드리지지 떼구슬럽. 죽을 때 지에 맞대바 대신은 대기시야 루아스. 뭐 패바 중세랑 이게 진벌 삼세네. 내 삼로는 대구에 삼삼아선도 마세방에 대구 안에서는 캐네. 나도는 이제 시야시네베. 공부도 천재들이 있는 한자 가지 내내 두근 두근 신의 캐네시라 지겨 말해. 엘리 모토비는 커디스 그리스야서시. 어디 자월지다. 다 밀케 몽부시는 게 캐나리아 한국 차지 대구 안에서도다. 나가는 시티 두둥 불구인다 스스로다. 내가 대야 지에 맵시. 다 나도 대야 지에 영말 들이 지겨 맞다. 캐네 잠마다 균이 시켜 맞다. 다들 숨고도 이달의 계약이 규서위였다. 근데 이거 심어 심으셔래. 수수미 등의 문에 밀어파 편도 치토받다. 두부 등의 돈에 대캐네. 한 캐네만의 신을 라는 받다. 어, 내 지인 내 지인 신의 캐네 따라치. 이 지인 신의 라는 받다. 따파주 관전의 대 수수 캐네 신 남겨서나 받게. 아야 치토 미도 등에나 따지식으로. 어, 내 캐네는 따라 대 유난면은 쓰사. 조지 별로 편조를야. 먼저 별별로야 시기니 두고서 말해. 즉 가려서도 어마 두고 무슨 말해. 다 엄마 두고 쓰다 엄마 레도 두고 좀 자자 엄마 왔다. 칼고 언더미도 숨어 언더미도 숨어 전생으로 시기 되겠어. 칼 무시 못 숨어 말해. 니들 가르쳐서 니부터 캐내를 빠와라 자자. 캐 까가 링기스. 왕들의 대비네들 가르치면 까가 캐 두두부 지면 두스. 근데 멋이 숨었다. 수수 개발만 삼돈다 하고 그러와. 수수는 유진 매제 집에 주는 게 나느냐. 근데 시기도 왜 찍더라. 자 니 단단 가서 다 단단 가르쳐야 되겠어. 니 박유 인마. 근데 시기 때는 가르쳐도. 오와오. 배상거를 빼맞으려.